Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo semuanya, berjumpa kembali dengan channel Energi di sini dan berjumpa kembali dengan tips dan tutorial sederhana. Pada video ini saya sengaja merekam burung puyuh yang sedang berbunyi ya. Menurut saya cara dia berbunyi begitu unik karena tidak membuka mulutnya pada saat bersuara, akan tetapi mengeluarkan suara seperti ini. Sepertinya pada saat dia bersuara, dia mengeluarkan seluruh pernapasan yang ada di tubuhnya. Jadi suaranya tidak keluar tetapi berdeham. Ya, begitu unik ya.